Izimelabizo zoqobo. Izimelabizo zoqobo zokugxininisa. Izimelabizo zokukhomba. Izimelabizo zoquko. Izimelabizo zochazo. Mhlawumbi uyazibuza into yokuba yintoni izimelabizo. Ezo ibizindidi zazo izimelabizo. Apha kolu shicilelo ndiza kukuxelela ngokuba yintoni izimelabizo, iindidi zazo kwakunye nemizekelo yazo. Ungalibali, xa luphela olu shicilelo ndiza kuphathela umsebenzi okanye uvavanyo apho uza kuthi uzibone into yokuba uye wasiva ngokube sithetha apha kolu shicilelo. Rhabo lapha. Isimelabizo ligama elimele isibizo. Mhlawumbi uza kuzibuza into yokuba yintoni nkanene isibizo. Isibizo ligama lento, igama lomntu kwakunye negama lendawo. EsiXhoseni ke kukho iindidi ezahlukileyo zezimelabizo. Ezi ndidi ngeendidi siziquka sithi zizimelabizo kuba ziyelelene ngokwemisebenzi yazo.